Qırımda çoq çeşit milletke Bağrına sığdırğan, ep qabul etken. Çıqarıp atmağan kimseni çetke, Anaday sabırlı, bağrı keñ eken. Главная цель, конечно же, познакомить крымско-татарскую молодежь с культурой, с литературой крымско-татарской. Maña kele, böyle aqşamlar pek müimdir, çünki biraz sert şimdi aytarım, amma bizim yaşlarımız tenbelleşti biraz, kitaplar oqumağa istemeyler. Onıñ içün maña kele, şimdi biz böyle malümat şekilinde em de böyle aqşamlarnen biz olarnı iç olmağanı bizim şairlerimiznen tanış etmege olarıq. Onıñ içün er kes istegenleri kelsinler, pek faydalıdır. O çoqtan şiirlerni yazdı, onıñ içün men pek şiirlerni begenem ve pek böyle tesirli ve meraqlı şiir bu Qırım cennet degil, dostlar. Men bilsem, er kes onı ögrenmek kerek ve bilmek. Вечер прошел, мне кажется, на ура, было все замечательно, хорошие чтецы и много интересной информации о Шакире Селиме. Olar saña oşasın, sen olarğa oşama tek, olar saña oşasın. Olar saña oşasın. Мне дали несколько стихов, они меня очень вдохновили. Вот. Потом мы сидели с парнями, как бы общались, думали, как это делать. Я их сделал за пару дней. Вот. Получился такой эксперимент.